Ну, шонер малпаськоды, кыӵе ӵушъям? Бышкиськись, эшшо. Эгра ёросысь Зора школаын анай кылэз кыкетӥысен укмысэтӥ классозь дышето. Школаын 29 гуртъёсысь пиналъёс тодон-валан люкало. Тросэзлэн анай-атайёссы удмурт кылын верасько, соин нылпиоссэс но йӧскалык классэ капчиен сёто. Параллель удмуртских классов у нас бывает конкретно с изучением родного языка. Это в параллели один класс изучает. У нас в параллели два класса. Средняя наполняемость детей примерно по 18 человек в классе. Ми чектӥськом, анайёс асьсэлэсь соглашсэс верало. Соглаш-а, озьы-а, ӧвӧл-а. Ну, тросэз соглаш луо. Тросэз соглаш луо. Тани басьтоно ке сизьыметӥ классэз, милям отын куинь класс: 7А, 7Б, 7В. 7В соин гинэ ӧз пытсаськы, витетӥ классын ай со вал. Соин гинэ ӧз пытсаськы, малы ке шуоно, анайёссы шуизы: ми дышетом удмурт кылэз. Ӧй ке дышетсалзы, соос герӟаськысалзы А-ен либо Б-ен. Кык гинэ класс луысал ай. Удмурт кылэз Зора школаын кык программая дышето. Тросгес кутӥське «Ӟач бура» учебник. Уго уноез пиналъёс понна анай кылзы кунгож сьӧр кыл выллем луэ. Ним воштоз. Местоимение, лыдним, числительное и карам кыл. Глагол. Одӥг классын ик кык программа куддыръя луэ. Тани кинэ олимпиадае нуоно, мон шӧдӥсько, соос валало, соослы тросгес сётӥсько ни. Соослы мукет дополнительный материал но сётӥсько ни. Елена Агафонова пусъе: туэ удмурт кылэз дышетон амалъёс паськытазы. Школаын «Точка роста» центр усьтӥськиз. Табере урокъёсын туала техникаез но кутоно луоно. Мынам предметэя со «Точка роста» номыр но ӟечсэ ай пока уг кадь сёты. Отын физика, отын химия, отын биология. Но тазьы малпано ке, ведь техника луиз ке, ма, мультфильмъёс но лэсьтоно ма медам быгатэ отын ми удмурт сямен. Мыным потэ, быгатом шуыса. Туала амалъёсты урокъёсын кутыса гинэ удмурт кылэн школаын азинлыкез луоз, валэктэ дышетӥсь. Ватсалом на, туннэ Эгра ёросын удмурт кылэз дышетӥсь школаос куать гинэ. Лена Слесарева, Василий Хрюков, «Иворъёс».